Дакъалаца дагахь ю со, но хӀунда аьлча кхаьжнаш таса гӀор йолуш ю со, Дала мукъалахь. Таса реза а ю со. Хьадийца, окху суьртехь дика хета суна, пенсеш тӀетохар, берашна ахча далар, массо а хӀума дика агӀор ду кхузахь хӀинца хьадогӀуш, Дала мукъалахь, Дала тӀаьхье беркате йойла, диканиг хир дац иза. Да, хӀума ца лоцуш ду, хӀунда аьлча хьалха цхьа вон хӀума дац, аса юкъахь вайна. Шадерг выгодный, ахьа дӀаладоьгӀуш интернет чу хьаьжча, шадерг выгодный хӀума ду кхузахь. Цхьа вон хӀума ца дара дукха. Примерно, допустим, кхиниг валийча, юха цунна тардала гӀерта, цунна нисдала гӀерта, кхидерг дан гӀерта, цунна абсолютно. ХӀунда аьлча, хӀокху ситуацехь, самое сложное время ю-кх вай, хӀара санкцеш, манкцеш. И воцург цхьаьллиг цхьа ларор ву аьлла а ца хета, хьуна бакъдерг дийцахь. Кхин цхьа а хӀара ву аьлла, хьан харжа стаг ца каро хьан лехча. Хьуна вале хета. Юха тӀаккха и хоржур вара. Поправка Конституции ешна ас, ша ерг ца хаьа суна бакъдерг дийцича. Но цуьнах лаьцна цхьацца хӀумнаш интернет чохь ковыряться ма дой вай, цигахь карийна суна. И Конституция уже отпечатать йина, продажа йолуш ю хаьа суна. Цундела цига яхча а, ца яхча а, цуьнан цхьа а изменение хир ю аьлла ца хета суна. ХӀора вахархочунна обязанность ю, нехан дуьхьа еш поправкаш ю, здравоохранениена, социальный, кхечахь, кхечахь дуккха а ю поправкаш. Аса каждый Нохчийчохь, Россехь вахархочунна обязанность ю аьлла хета суна, дакъа лаьцна. Нагахь сан кханалам шен цхьаъ галдаьлча, тӀедаха ма дезий вай законаш, вайна оьшуш законаш ду. Дера да, дакъа лоцур ду, чтоб у нас в республике было всё хорошо, Дала мукъале, и Конституци тайча вай дика хир ду аьлла хета суна, вай президентана, Путинна цхьа гӀуллакх хир ду аьлла хета суна, чтоб вай нахана дика хир долуш, голосовать дийр ду-кх ас цунна, Дала мукъале. Иштта ешана, йиш ца йишана ас, а вот по телевизору я слышала, говорят, иштта, вы, вот сейчас не помню даже, но всё к лучшему будет аьлла хета суна, Дала мукъале. Вайна новкъа вац и, ву ма вац и, хаац суна. Суна Рамзан чӀогӀа реза ю со, тӀаккха Путин реза ю-кх со, Дала мукъале.